Bia kɛ mal tëëkɛ lär mi go̱r ɣöö kɔn wä thi̱n kɛ min ci tuɔɔk kä South Sudan kä Juba, kɛ kui̱ Par Kuol ɛn ci gua̱a̱th Gat Macar, min ci jɛ guɛl. Ɛnɔnɔ go̱r ɣöö bä yɛ bɛ update kɛ min ca lat ɛ ji̱ gat kɛnɛ ji̱ UN Keeping Force kɛ min ca lat ɛ kumɛ South Sudan. Ɛnɔnɔ. Kɛ duŋ UN security. Kɛ nhiam kin kɔn wä rɛy ruac mɛni. Ɛnɔnɔ. Mi ji̱ ram mi new kä channel go̱r wä subscribe kɛ nhiam. Ɛnɔnɔ. Kɔ jɛn bi channel kɔ support kɛ jɛ mɔnɔ. Ɛnɔnɔ. Kä mi luäŋ rɔ di gift di jɛ thop. Ɛnɔnɔ. Bi gift bi jɛ cu thop. Ɛnɔnɔ. Banɛ wä rɛy lär ran. Ɛnɔnɔ. Go̱r ɣöö mɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ ɣöö bi jɛ subscribe mi ji̱ ram mi new. Kä mi ci ji̱ ram mi new lat ni ɣöö bi jɛ share kɛ ɣöö ba jɛ jɛ kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. A jɛn share nɔ bi jɛ share kɛ Facebook du. Ɛnɔnɔ. Cäŋ ci bi download ni, cäŋ ci bi download bi kulɔ post, but go̱r ɣöö bi jɛ share. Ɛnɔnɔ. Jɛ lat ɛ bi lat ɛn ɛmɔni. Ɛnɔnɔ. Wanɛ kä ɣöö mɛ ci tuɔɔk, ala ji̱ gat cikɛ kueth kä ɣöö Gat Macar ba jɛ yiëk naŋ kä court. Ɛnɔnɔ. Kä Par Kuol kuec in deserve ɣöö dee yiëk a vice president kɛ gua̱a̱th Doctor Macar kiɛ dee gua̱a̱th Doctor Macar dee yiëk ka̱n la thɔk. Ɛnɔnɔ ci kɛn state dee ku kiɛ ci kɛn nhɔk approve ɣöö Gat mɛ bɛ gua̱a̱th Gat Macar bɛ jɛ naŋ Par Kuol. Ɛnɔnɔ. Kɛn diaal ɛmɛni ji̱ Africa Union kɛn dee Par Kuol la gua̱a̱th Gat Macar kat. But cikɛ guɛl kɛ ji̱ UN security. UN security jɛn ni cɛ bi tuɔɔk kɔ dee gua̱a̱th Gat Macar dee naŋ, ɛ thilɛ mi ca ŋa̱c. Ɛnɔnɔ. Kɛ kui̱ Gat Macar kɛ nhiam. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ɛmɛ te thi̱n ɛ täämɛ ni mɛ ti Gat Macar kä ɣöö a ram mi dee te under arrest. Ɛnɔnɔ. Kɛ min te kä ca gua̱a̱thdɛ ca lɛ nɔ Par Kuol. Ɛnɔnɔ. Nyɔk kä Par Kuol tëë kä ɣöö, mi ca wä cɔl kä parliament, Kiir Mayar. Ɛnɔnɔ. Dee kɔm ni dee guäthkiɛn dee kɛ moc na tëë kɛ ni ti dee woc, kɛ ni ti dee lath kä kɔm ni. Ɛnɔnɔ ce̱tkɛ petroleum. Go̱o̱r dee gua̱ndɛ woc, dee ship dee gua̱ndɛ woc, dee kuoth bɛ kɔŋ tin jɔɔc ala guäth jiay ɣöö tin bi jɛ dee woc dee kɛ woc, dee kɛ moc kɛ na. Ɛnɔnɔ. Jɛn ti thi̱n. Ɛnɔnɔ. Kuoth lip ni ɣöö ba cɔl, bɛ ti cɛ rɔ bɛ kɛ lath lät. Ɛnɔnɔ. Bä ben kä yɛ nyɔk kɔn bä dɔ̱ŋ nyɔk bia te mal canɛ yɛ mi lip ma ba lat. Gɔaa, canɛ ɣɔdɔr kɛ canɛ kɛ mi lip. Ɛnɔnɔ. Te mal.